IFM News. Police Report. Nalamis nga agsapa, Idol Dennis. Good morning. Yes, nalamis nga agsapa Idol Bernard na ipilang iti kaso nga panaglabsing ti RA 9165 kontra iti drug suspect nga tinuwan iti nasurok Domilyon nga Cebu iti naing misan nga Aldao. Ti suspect nga ni Dondon Mark Antonio nga bulong ita maysa iti nipilaan ti kaso ti piskalya kalpasan datoy iya panaka-collector amin tatang ebidensya iti niway tatang drug bypass operation iti ilitiya sa Nicolas, Ilocos Norte. Kuna ti PNP dating street level laing dati suspect yung gapo iti kinadakkel datoy kadot droga na alaking kuana Nag-upgrade. na surok 300 grams iti shabu dito meten nga ni mato dati Iti value na. high value individual Idol Bernard. Okay. Una ganito ket siputan ti PNP amangan lang tadabi dali tay karaman akong sabo ti nakamatatang drug suspect. Nagyaman ti PNP kadali tay informant gaputa nagbalegi datoy bypass operation ngayon ti PNP kasamitan ti Provincial Drug Enforcement Unit iti probinsya. Kabayatan na Idol Bernard itang bigat ket formal iti panakalukat datoy kabarbaro nga PNP building iti San Nicolas iti Marcos, Ilocos Norte. Ano ba talaga? Datoy, Marcos. Formal opening when the deal di Marcos datoy mawait atang signing iti deed of donation deed of sale ti panak datoy baro nga PNP building temin na lote managtak garanti PNP ket Indunar iti munisipyo iso nga may wata iti signing deed of acceptance iti New Marcos Police Station iti nadakamat ni ili dati naging ginat iti na medyo nagrikriki iso nga han nga safe datoy panaganda may yakar iti baro nga lokasyon na belang iti simbaan Idol Bernard dyan masit iti Lauden iti Tiandaan ti ili ti Marcos ti ebatak garanti baro nga PNP building iti Marcos, Ilocos Norte. Nagyaman dagiti yung kami ti pulisya nga bukod ito'y operated iti space iti lote iti LGU para palang di baro nga PNP building iti Marcos, Ilocos Norte. Iti nagpatnag Idol Bernard may bilang nga peaceful gabot tawan dagiti untoward incident may maldit kay Police Journal italasod ti 24 oras lupay iti malam kalman at iti traffic na kabukal iti dire ang la competition na nagwayat iti mismo malik mo ti syudad iti Lawag. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak Aramen. Maraming salamat, Idol Dennis. That at latest manipod apo iti Philippine National Police. Kaya ito yung gondaway mga idol. IFM News. Right. IFM News. IFM News. Police Report.